kekelengen Tuhan, siterusken ka bagi si pengangkanta, kerna bahan pekanta berngi si peenemken. Ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen, bindu 20, ayat 5 seh ayat 10. Kuogeken katana bagenda. Perukuren jelma bali kap ras lau i bas telaga si mbages. Tapi kalak si lit perukurenna ngasup nguat njaruksa. Nterem kalak ngataken ia setia. Tapi kalak si tuhu-tuhu setia mesera njumpaisa. Untung kap anak si erbapaken kalak bujur, dingen si ndalanken perbahanen si bujur. Tupung raja ngadili, iperiksana kerina, dingen idahna tep-tep kejahaten. Lit kin kalak si pang ngerana, "Enggo bersih perukurenku, aku enggo bebas i bas dosa nari"? Timbangen dingen sukat-sukat si la bujur la ngena ate Tuhan. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tema si iberekenNa man banta i bas berngin si peenemken enda e me ka, untung kap ndalanken kebujuren. Untung ndalanken kebujuren. Nah, jadi mpebagesi pengangkanta kerna tema ras bahanta, kami menyoroti dua kata kunci si jadi toolsna, si jadi pisau bedahna arah tema enda. Si pertama dengan kata kebujuren. Si peduaken dengan kata keuntungan. Jadi gelah sipahami, kita kan mau untung gitu ya. Jadi kalau mau untung harus bujur. Bagaimana bujur? Mari kita lihat. Situhuna memang, adi siperdiateken teks enda, dia bisa diartikan atau ditafsirkan mandiri ya, mandiri dari ayat-ayat si lit. Jadi iupayaken kami sicubaken memahami secara kemandirian ayat lah ya. Si pertama lebe ayat 5. Nina, perukuren manusia bagi lau i bas telaga. Lau i bas telaga. Jadi, lau i bas telaga enda ada, kai gelarna, pengertin si khusus ka idat kami. Si pertama lebe, lau itu adalah sumber kehidupan. Jadi, adi lau i bas telaga itu dalam. Tapi biasana di bas telaga agak meciu ya. Bas telaga biasana ai ibaratken lau si mbuai. Adi bas telaga mbuai ia janah memang meciu, bersih, bage ia kira-kira. Janah mbages. Tidak terselami bage. La idah adi telaga nina, la idah ngadi lau e je bage. Jadi nina perukuren manusia bagi lau enda. Janah si lit perukurenna ngasup njaruksa. Jadi, kalau aku melihat kan perukuren manusia bagi lau bas telaga. Si lit perukurenna ngasup njaruksa. Jadi perukuren yang di atas dan perukuren yang di bawah itu satu frekuensi kan. Jadi orang kalak bujur, menurutku ya, kalak bujur mampu dia, kai gelarna, menemukan kebujuran juga itu di orang lain. Mampu ia menemukan kebujuran di tempat lain, di kehidupan lain, di hati yang orang lain. Si lit ukurna kang, si ngasup njaruk lau ndai, gitu. Jadi, si lit perukurenna, ngasup ia muatsa lau ndai, janah lau e enggo pasti bersih, bagus. Perukuren manusia itu bagus. Bagus sebenarnya, hanya egonya. Bage ka erbanca mon-mon, maka lanai idah kiniulin perukuren enda me bage. Bage ia kekelengen Tuhan. Maka kuakap itu penting untuk direfleksikan. Kalak si rukur mbages, mbages. Kalak si rukur mbages ka ngenca tehsa kai maknana rukur enda. Jadi itu sudah bisa menjadi lau man bana. Itu satu. Si peduaken, ikatakenna ndai i bas ayat 6, melala kalak ngataken setia, tapi si tuhu-tuhu setia mesera jumpaisa. Jadi setia itu ngataken setia. Melala kalak ngataken ia setia, ngomong. Tapi ketika melalui proses, la piga terjumpai kalak setia. Berarti kalak bujur, bujur itu salah satu indikasinya setia. Kebujurenna sudah bisa, sudah lulus melewati proses. Bage kira-kira adi setia. Maka kalak bujur itu setia. Maka kalak bujur itu perukurenna bagi lau i bas telaga. Makana ayat 7, untung anak erbapaken kalak bujur, janah si perbahanenna pe bujur. Kenapa? Inilah keuntungan kalak bujur. Nomor satu yang menjadi keuntungan kalak bujur adalah anak-anakna untung. Kenapa untung kalau bapaknya bujur? Orang tuanya bujur. Ya sudah pastilah. Karena dia hidup di lingkungan kalak bujur. Pendampingan sama dia sudah pasti bujur. Dia tahu melakukan dan dia tahu mencontoh melakukan si bujur. Bayangken akapndu adi orang tua titip, ingan nitip. Ingan nitip. Kita si lit anakta taulah itu ya. Adi rembang dat kita penitipen e bujur, anakta itu pasti terpeliharalah dia. Kalau kita jemput jam 5 misalna, enggo sikap ban si penitipen e. Bage. Adi dat kita penitipen bujur, maka sangap anakta adi dat penitipenna bujur. Dia pasti terpelihara itu. Dia pasti baik-baik saja. Dia merasakan adi bujur ingan nitip enda kam, la akapken beda kal akap anakta ia bas titipen ras rumah bage. Seperti di rumah sendiri rasanya, nyaman. Me bujur kapndu, bujur, untung kapndu man anak bage. La terbedakenca rumah bapana si i doni ras rumah bapana si i surga bage. Me untung bage. Dan untung yang lain adalah, kalau bapakna bujur atau beriman, adil, itu ada janji berkat. Janji berkat. Itu janji berkat semua bagi pemimpin-pemimpin Israel awalna. Adi setia kam man perentahku, sinur-surndu pagi nerusken pemerentahenndu e. Itu janji berkat. Jadi anak si bapana bujur, janji berkat sama orang tua sampai sama anaknya. Warisan berkat. Maka untung nina. Untung si erbapaken kalak bujur. Dan kuan-kuanen ini kan disinyalir ditulis Salomo. Salomo kan udah tahu dia keuntungan dirinya karena bapaknya beriman. Keuntungan ada di pihak dia gitu. Untung si erbapaken kalak bujur, ya untung. Karena dia menerima warisan berkat itu. Jadi adina sibalikken enda kam mau ngeri enda. Liah ka nge enda anak si bapana la meteh mehuli me. Meliah ia. Labo berarti anakna pagi la banci jadi pemimpin, labo bage. Tapi adi anakna ka enggo ka ipilih Dibata kan bisa juga, bisa sih. Tapi janji berkat itu pasti bagi orang beriman me bage. Itu dia. Iakap kami untuk ayat 7. Ayat 8. I bas pengadilen tetap nge teridah kejahaten. Inilah yang sering kita sebut, pada akhirnya kebenaran itu selalu muncul ke permukaan. Ai untungna kalak bujur. Kalak bujur selalunya ada nanti di pihak si bujur. Janah kalau di pengadilan nanti, bicara uga apa pe carana, kebujuren nge lalap si arah pudina reh, termasuk pengadilan pagi, pengadilan si terakhir. Kalak bujur pasti untung. Sebab kejahaten uga pe penutupi dat nge. Bage kang kebujuren. Uga apa pe penutupi kalak kebujurenta, kebujuren e la tertutupi. La tertutupi, pasti muncul ke permukaan. Makanya pada akhirnya kebenaran selalu akan muncul dan selalu akan menang. Em untungna. Memang pada saat tertentu banci jadi perban kita bujur maka kita tempa talu, tapi pada akhirnya selalunya kebenaran. Tidak pernah kebenaran itu hilang, walaupun hilang sesaat. Untungna man kalak bujur gitu ya. Maka ayat 9 ras ayat 10 nina. Enda enggo banna kuakap enda tempa bagi wanti-wanti. La lit kalak si bersih perukurenna. La lit kalak si pang ngatakenca aku enggo bersih bas dosa nari. Itu berarti memang janah si la ngena ate Dibata nina. La ngena ate Dibata, situhuna si singgur-singgur ras dosa e bage la ngena ate Dibata. Ini ada pesan. Pesannya adalah, memang kebujuren adalah barang langka. Barang langka. E maka asal lit bas kita, untung nari bage. Biasanya kan kalau ada barang langka sama kita, kita pasti untung kan gitu. Seperti itulah kebujuren. Barang langka. Tapi untung kalak si lit i bas ia barang langka. Untung kap ndalanken kebujuren. La lit rugina. Walaupun mungkin sesaat tempa rugi, ingatlah. Zaman kini dan zaman nanti, kebujuren akan selalu memimpin. Yakin ras percayalah kita kerna si enda. Erkiteken si e, adi sikawitken ras bahan pekan doanta, ula lupa ndalanken kebujuren. Sitotoken kerina kalak si sidah enggo ndalanken kebujuren. Ntah uga apa pe indikasi si datca erkiteken ia ndalanken kebujuren. Kurasa itu penting kita doakan. Bujur i bas perukuren, bujur i bas jadi orang tua, bujur i bas kesetiaan, bujur i bas proses-proses si la bagi ukur, tetap kita mengandalkan Tuhan, ras bujur perbahanenta. Inget, suatu saat kebujuren ras kejahatan selalu akan diadili. Selalu, sekecil apapun kejahatannya, selalu akan diadili. Sekecil apapun kebujurennya, selalu akan diperhitungkan. E maka perlu kita ngerana man dirinta bahwa kita harus jadi kalak bujur. Bujur. Sitotoken gelah ngasup kita bujur, reh teremna ka kalak ngasup erban bujur, aminna pe la bagi ukurna, tetap kita ngasup ndalanken kebujuren. Sebab tek kita, adi silakoken kebujuren, untung pelin-pelin man banta. Pasti untung. Asal kebujuren, bujur ras benar. Jadi bujur saja pe adi la benar, bodoh gelarna. Benar ningen e, bujur ningen e, lurus, tepat, benar ningen e, berstrategi bage ia. Berstrategi. Jadi bujur-bujur saja pe, ya harus ada metode, harus ada skill bage. Bage me ia kekelengen Tuhan. E makana perukurenta bujur, dah kam untung banta. Untunglah bersih perukurenta me sehat. E maka lau nina ndai, segar kin, segar kalak si bujur ukurna. Enca kalak pe si banci njaruksa segar ka bage. Jadi, orang yang berpikir bujur, dia dan sekelewetnya segar. Jadi untung-untunglah. Untung pelin-pelin. Kita akan menjadi pelaku kebujuren-kebujuren i bas kegeluhenta. Terpuji Tuhan, bujur melala.